Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Atubu ilaih. Biniyatil qabul wa tammi kulli su'li wa mamul ila hadrati sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thumma ila arwahi ahli baitihil kiram was sahabah al qurabah wa tabi'in wa tabi'in tabi'in yaumiddin wa khususan ila ruhi al Hasan al Basri wa summa ila sayyidina Junaidil Baghdadi wa summa ila sayyidina Syekh Abdul Qadir al Jilani wa summa ila ruhi Sayyidina Syekh Muhammad bin Abdul Karim Samman al-Madani wa ila Maulana Jaddina Syekh Muhammad Rasid bin Abdullah al-Banjari wa Syekh Kasbul Anwar al-Banjari wa Syekh Zaini bin Abdul Ghanim al-Banjari wa Syekh Muqrihim wa ila Abi Nahdin wa Jaddina Muhammad Salim wa Syekh Muqrihim jami'a masyayikhina wa mu'allimina wa zawil huquqi alina ajma'in wa walidina wa walidihim wa amwatina wa amwatihim wa amwatil muslimin ajma'in wa ila hadratin nabi sallallahu alaihi wasallam al-fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah arrahmanirrahim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد رحمة الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد فضل الله اللهم صل وسلم على آل سيدنا محمد بعدد خلق الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد ما في علم الله اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كلمات الله اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كرم الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد حروف كلام الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد قطر الأمطار اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد ورق الأشجار اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد رمل الكفار اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بعدد الحبوب والثمار اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد ما أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد من صلى عليه اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد من لم يصلي عليه اللهم صل وسلم على آل سيدنا محمد بعدد أنفاس الخلائق اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد نجوم السماوات اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل شيء في الدنيا والآخرة وصلوات الله تعالى وملائكته وأنبيائه ورسله وجميع خلقه على
سيد المرسلين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين وشفيع المذنبين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته والأئمة الماضين والمشايخ المتقدمين والشهداء والصالحين وأهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين برحمتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين والحمد لله رب العالمين. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر واسع الكرم. محمد سيد العرب والعجم محمد خير من يمشي على قدمي. يا ربي يا واسع محمد ذكره روح لأنفسنا محمد شكره فرض على الأمم. اغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا ربي بالمصطفى Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil aghir wa miftahi babil yasr sayyidina Muhammadin al-Mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabil akhyar adada ni'amillahi wa ifdhalih. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim al azizil alim. Adada kulli harfin katabu wa badal abidin wa dahrud dahirin adulani wa ankum an jami'il muslimin amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Adapun tingkatan nafsu yang ketujuh semalam napa? Radiyah mardiyah kamilah lah ya, kita kamil sampai kita. Ini yang jurang disebut insanul kamil karena nafsunya sudah kamilah. Adapun orang yang sudah mencapai nafsu kamil ini atau hendak mencapai nafsu kamil ini, mustilah ia lalui dahulu proses fase-fasenya ya Allah, tahapan-tahapan perjalanan nafsu-nafsu satu demi satu, qolilan pokolilan, satu demi satu. Jorong ini step by step, nah ya Allah. Yakni dimulai dari nafsu ammarah, kemudian semalam lawamah, kemudian mulhamah, apalagi mbak mulhamah? Mutmainnah, radiyah, mardiyah, terakhir kamilah. Jika ia menuruti jalan adab tarbiyah, cara teratur, berlainan orang yang majdzub. Memang di sini kalau orang anak jalan yang sesuai salafun sholeh, artinya orang pendahulu kita, wali-wali, datu-datu kita ya, kalau itu memang dasar kayak itu tahapannya.
dasar kayak itu kecuali orang menjijup di sini, orang menjijup ini orang nang ditarik kada kalau disamain itu jaka besi kita nih lamun hendak menjadi supir atau driver itu kan jurang bahari harus bisi ribuis kah iyalah ribuis. Wah ini kan bisi surat izin mengemudi atau tingkatannya masing-masing pulang tuh SIM A SIM B apa kendaraan SIM C ya kalau di dua lah pulang bisa satu kali dua. Nah angkutan umum. Nah mbak itu pulang STNK ya kah mbak itu pajaknya pulang nah ribuis kalau tuh. Tapi ada juga nangkat deda salang belajar menyupir, salang bulah SIM, umpat lawan ngampun mobil. Ya kalau ngampun mobil membawa umpat aja pian aja lon tahu beres saja. Beresnya pang nawaras ya kalau umpatnya nih. Tang sampai hak jangan hendak pulang asa kumpul ya kalau Mertapura. Ada bisi mobil, ada bisi ribuis, tapi nya umpat lawan nang di mobil ini sampai ada juga. Sampai juga nah sama nang majijuk nang ini orang nang dihampirakan orang nang dibawai orang nang diangkut nah, maka ia mungkin apa aja kita melangkah jalan dengan cepat tetapi ia dibimbing tidak akan mencapai kejayaan nafsul kamil itu karena tidak ada istiqomah dalam perjalanannya. Di sana ada jalan lebih baik dan lebih teratur dari itu yaitu jalan adab tarbiyah guru, bimbingan tarbiyah itulah bimbingan guru melalui suluk sambil ada juga jazbah dari Allah tadi. Inilah jalan terbaik sekali dalam dunia suluk perjalanan para arifillah. Dan tarbiyah itu seperti yang terdapat pada tarekat Ahmadiyah, Naqsyabandiyah, ya kah? Qadiriyah, Sattoriyah, Khalwatiyah, Samaniyah, termasuk nom dari Maroko nih, Tijaniyah, yang mu'tabarah semuanya antuk. Mu'tabar. Oleh itu orang yang hendak mencapai makam nafsu kamilah itu bukan senang malah berhajatlah kepada semangat kelakian yang tinggi himmah rijal tadi supaya jadi rijalullah orang nang tangguh di sisi Allah kuat sebab Nabi apa ahabul mu'min ilallah kan paling dicintai Allah Ta'ala orang bayi mentok apa nang kuat nang kada lemah kuat. Nah, kuat untuk ilmunya kuat amaliyahnya ya Allah kuat ibadahnya. Nah al mu'minul qawi ya Allah ahabbu ilallah minal mu'minat dhaif tadi orang bayi menang kuat lebih dicintai daripada orang mukmin nang lemah nah kan kayak itu tah. Himmah keinginan hasratnya menuju Allah tuh kuat dan berani menempuh jalan yang sukar-sukar dan jalan yang susah-susah seperti Syekh Abdul Qadir Al-Jailani atau Jilani misalnya selama 30 tahun lebih ia menempuh jalan seperti itu. Ada gampangan sih tentulah. Izin penglawan nangkuitan bisa mama aja. Maja. Kemudian anaknya mengaji juga ke kota Baghdad, Irak lah. Baghdad, Irak. Tapi ulun masih mengganeng pian ada aku mengaji kemana aja masih mengganeng pian siap kayak pepian apa siapa nang disuruh. Nah, maka jeneng umanya wahai anakku engkaulah bola mataku nah, apa nih belahan jiwaku tadi nang paling kusayangi aku ingin engkau menjadi termasuk orang yang paling dicintai Allah dan Rasulnya menjadi wali yang utama
maka mulai hari ini engkau kulepaskan semata-mata kepada Allah Ta'ala. Silahkanlah engkau hai anakku belajar sampai menuntung dan jangan mengganang aku teteh. Bila ikam diberi Allah atau aku umur yang panjang, kita pasti bertemuan. Bila aku atau bulik atau ikam dulu jangan bersedih juga. Yang penting bujur-bujur nakai sabuting amanah mama, jangan berdusta. Itu aja. Jangan berdusta, ujar nang kuitan. Mulai lagi halus dididik, jangan berdusta. Nah, ada kita nih kayak anak jadi wali, amalan, amalan ya kalau, apalagi bini banyak, parah berdusta bener. Nak salwan lu menyaya, jam 12 sudah jenang bini kan disingbulikan aja lagi. Saya datang, menceleng, naik lu jar, kedengaran tetangga aja bakal lahir, mana orang yang bijak nih ya kalau hanya bakal lahir jangan tumbur. Nah, ini tumburan disusut makinnya, diulangnya streaming bakal lahir pulang. Nah, coba pengen bicara menjar, sakalinya kakamben bini anum terbawa, rupanya hayal sih asa sorban. Bawa asal mau nang ini aja sorban, untung kan aku utang bini terbawa. Ya ada junang sembahyang nak utang terkait di belakang. Kadang ya Allah ada. Ih. Akan baik nang bini tuha cuma mengawinakan ya Allah. Nah itu. Biar ada juga kaya bini tuha mengawinakan aja. Banyak kan tahan aja lah. Sekalinya nang tuha minta sarak lah. Ini daur juga nih. Banget nih tak. Ada dusta nang ini bilang berat pian. Tapi lah dusta nang cagar menyelamatkan orang ya kalau. Nah itu naranya dusta hasanah. Ada bid'ah aja tuh. Nah itu boleh lain pulang babnya itu ada pengacauan. Jadi saya Qadir Jilani dididik jangan berdusta, jujur, amanah. Nah, Nabi kita pun lihatnya kayak Pak, mulai lagi harus nak gelar sidin al-amin, siddiq ya Allah pernah berdusta juga. Maka ketika dirampok orang aja sini pada bujur, hai pakir ya, apa nang nyawa bawa? Ada pang duit nah berapa dir? Ini jadi sangwi mama aja bawa ketiak kolon. Dia perampok nih mau lulu juga anaknya tinggal akannya sampai berpikung ke perampok mana? Anjir bos bukai pang dia. Anjir bujur. Kenapa aja aku nih kamu jujur aja kepala perampok nih. Jangan berdusta aja kan berapa selamat di kamu. Ada hilang duit 3 menit. Berapa dinar ya ketingkat di menakib siden. Jadi dia saya bakal jalani. Nah ulun ini mama menjalankan amanah. Mama ikam nak kayak kamana aja sebuting pesanku jangan berdusta. Itu panglon jadi jujur. Mbak benar nang kapolosan saya bakal jalani tadi. Menggeraung kepala perampok tadi. Timbul menggeraung. Ayo nang tacut nih timbul. Kayak apa? Nang tacut nang mahing nih kisahnya yang kepala perampok tadi. Dapatnya mendengar itu menggeraung menangis. Nah, untung mana ikam nih jar, ikam lawan kuitan jenang kayak itu taat aku nih pang jangankan lawan kuitan lawan Tuhan durhaka. Ada delal aku makan menghalah. Nah, selama ini maka mungkinkah aku diampuni wahai anak nih. Mungkinlah aku ini diampuni mana banyak membunuh orang, banyak merampok orang pulang. Jadi saya berkata jalan nih asal jangan menyekutukan Allah Ta'ala jepian diampuni nang kayak apa aja dosanya. Wah benar nang itu tobat tam kayak apa caranya aku bertobat. Nah dilajari saya berkata jalan nih niat dahulu di situ tobat dari dosa. Nang kedua ada nak berjanji nak mau ulangi lagi. Nang ketiga bulikakan nang ada nang masih ada hak kurang dibulikakan bertobat berapa puluh perampok. Nah pertama-tama sidin menobatakan orang. Dan pulang berapa tahun sih makan kumpai di hutan. Kadang di pinggir jalan sayur-sayuran buangan orang sisa buah-buah apa nangkat daripada di sini makan nang haram kok. Nah, perjalanan lah. Jadi
nang dikesahakannya nang sakti-saktinya aja, karomah-karomahnya aja. Perjalanan sidin kada dikesahakan sama kita tuh orang tuh sugih bakawanan kita orangnya sudah sukses tapi mun kita kada tahu kayak apa sidin merintis usaha nang mulai nol nang sampai nah hendak gila nang hutang kesana kemari ya kalau nang tak jual nang ini tas anda macam-macam kada ada tahu orang ya kalau banyak. Nah, di sini perjalanan ke Bahari, tapuntal juga kasetnya. Nah, sama saya dulu kalau tidak tadi, kalau langsung bakaramat aja. Aku di sini 10 tahun menjalani kudu sembahyang subuh tuh, kudu sembahyang isya. Kayak apa? Jadi aku tuh kada guring semalaman sampai subuh. Ulah sini paku kesusun di belakangnya, nah paku kesusun di belakang apa nih? Anu tawing, dibilang aku mengantuk, ngut jam megot di belakang. Anu nih Pak paku berapa puluh kali aku sini sampai Quran tuh dalam semalaman berapa puluh kali mahatabakan Quran sampai ajan subuh. Ayo bian kayak kalau ya bisa pikiran jadi nong pas udah jadi wali ini ampihan pamalan ada tetap kayak ulang banyak lagi tuh di mana akib tuh nong mujahadahnya para wali Allah tadi. Nah, para wali Allah. Maka nafsul kamilah ini adalah tertinggi dan teristimewa sekali dari makom wali-wali yang lain di atas muka bumi ini karena ia dapat menghimpunkan antara batin dan zahir atau antara hakikat dan syariat. Bang. Karena itu maka ia digelar dengan makom bakobillah atau kamil mukammil atau mukammal atau insanul kamil makom bakobillah. Ada juga wali Allah Ta'ala tuh nanya kada bersyariat ada, tapi nya begana kada di tengah masyarakat, diunjuk-unjuk nang jauh pada manusia, kayak di gunung ya kalau di hutan, kan bari ada nang dari India tuh Habib siapa tuh nang guring di hutan nang kayak Tarsan gitu, sing bejuan, apa nah di ujung ilat nah dari apa Mongol siapa ada dari India tuh, nah, itu anu sampai banyak orang masuk Islam bilanya masuk ke hutan tuh masuk Islam kan mayoritas Hindu loh waktu itu India jadi dia raja nih macam hilangan nih kawan-kawanku macam anu lalu diumumkan bahwa ada seorang wali Sayyid tadi di hutan lalu dia raja bilanya ikam artinya mau bahagama keyakinan kami nih pacam kami musnahkan oh silahkan isuk bawa pasukan gajah banyak-banyak jerak nang Sayyid tadi. Sekalinya babai datang gajah macam-macam nang murid datang wahai Habib tadi wahai Sayyid udah raja hamuk lawan pasukannya biar jejar Allah Ta'ala akan menurunkan pasukan nyamuk seluruh hutan keluar nang seluruh hutan tuh nyamuk nih pian bukahan kuncar kacir gajah-gajah tadi sampai rajanya tunduk turun mencium lalu raja silahkan pian anu dakwah nih. Nah artinya apa ada memaksa sih kurang nang masuk Islam dan Islam itu ajarannya nang kayak ini akhlaknya bagus di kayak itu kajar nah tapi rajanya kan akan masuk Islam cuma mendukung aja artinya nah boleh aja rakyat lu nih masuk Islam dan lu berjanji tiap Jumat maantari pian buah-buahan makanan bila tiap Jumat raja tadi maantari buahan si anu mencium ke tangan nang wali tadi cari pang tuh di saya Google dengan kebenarannya nah ada bahari bisa aku posting tuh jaringan iya jaringan pamnya tuh apa ya sekalinya naran orang Hindu mati raja tadi kan adat Hindu dibakar tuh sekalinya kada hancur anunya nih apa nih anu nih apa hitung kah muntung raja tuh kada hancur kada buruk behimat dibanam oleh nang anak anu
pangbanem neh supaya hancur. Kada mau juga. Nah, kayak itu kita datangi Habib Tujar, yang wali di hutan itu. Wahai Sayyid tadi, karena raja kami ketika dibakar, muntungnya kada mau hangit. Nyata aja nang wali tadi. Mun hari-hari tangannya tuh, mun hari-hari muntungnya mencium tangan nang hari-hari bejabat lawan Rasulullah. Unda hari-hari berdapat Rasulullah di hutan aja sedikit. Hari-hari tangan koni menjapai tangan Rasulullah. Nah inya pulang mencium tangan nang dijapai tangan Rasulullah. Kayak itu tuh mulut aja. Kira-kira jangan bisa bikin bang betubuh Muhammad kira-kira pulang. Nah tuh kayak apa anak masuk ilmu nang itu. Mun menyalahkan doyan. Hati-hati mengaji Nur Muhammad sasat. Hati-hati kalau Tuhan akan Muhammad ya. Napang ja ayat laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alima anitum harisun alaikum bil mu'minin raufun. Nah, raufun lain tuh naran Tuhan jar. Hati-hati je mengaji Muhammad kalau Tuhan akan nah ya nang hawai. Apalagi mendengar muhaddas baru maginnya ya buntat kajian. Pas diwaluhi orang. Sudah ada hadis kudusnya itu ini alaitu ala nafsi an la yadkhulan nar manismuhu Ahmad au Muhammad au kama qala. Aku bersumpah demi zatku, aku bersumpah demi kebesaranku dan apa jalali, jamali dan keelokanku tadi. Tidak akan masuk api neraka siapa yang menamainya atau mengakui pengakuan insan dirinya itu Ahmad atau Muhammad. Nah, nang kisah naran Muhammad neh kitab Datu Kalampayan tuh ada bab akikah tasmiyah di terakhir tuh. Ada situ. Jadi di situ apa nih nang awal-awal dibangkit dari api neraka ahli tauhid. Nah, seram mana kalau tuh. Itu pulang dan ada riwayat seorang umatku je Nabi dilempar ke api neraka. Sekalinya api tadi beliung, belimbah. Wahai Tuhanku je malaikat jebenya, kenapa api neraka pian kada berfungsi lawan hamba umat Nabi ini hamba pian itu. Oh tenang aja malaikatnya Allah Ta'ala itu bukti umat kekasihku nang bernama Ahmad atau Muhammad kada disentuh api neraka. Siapa nang bernama Muhammad karena mengambil berkat dan cinta kepada aku je Nabi, nah dia bersama orang tuanya bersama-sama dalam surga. Tabulik nang kisah ahli tauhid tadi nang awal-awal dibangkit daripada api neraka ahli tauhid. Nah, ini maksudnya ahli tauhid ammah, tauhid nang umum, belum khawasul khawas belum, atau kos belum makinah khawasul khawas. Karena kenapa jadi dibangkit? Kira dibangkit tuh masa kada orang menyangka godoh toh dibangkit sudah lah aja atau dibangkit toh masak. Memang artinya pertama nang dicabut diangkat dari api neraka. Nang jadi pertanyaan kenapa ahli tauhid masuk neraka? Pernah nggak kepikiran pian? Kenapa jadi ahli tauhid dibangkit dari api neraka tadi? Karena mereka membagi sesuatu nang asa menjadi dua tadi. Ada nang sabalah syahadat tauhid, sabalah tak syahadat rasul, sabalah tau syahadat kadim, sabalah syahadat muhaddas. Sudah ada di surga itu bertulis la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Di pintu langit la ilaha illallahu Muhammadur. Kada kalau dipisah, kenapa maka dipisah-pisah? Wa rafa'na laka dzikra. Kami tinggikan namamu, sebutanmu wahai Nabi Muhammad. Ma dzukirtu illa dzukirta ma'i. Tidak disebut namaku kecuali pasti disebut juga namamu. Dan tidak disebut namamu kecuali pasti disebut juga namaku. Ditinggikan rafa'a yarfa'u rafa'an. Makanya Muhammadun dun tu rafa' isim rafa' artinya nama nang tinggi bukan rendah.
isimnya tadi sudah rofa alamat Muhammadun nih. Imbah itu ilmu tasrifnya pulang hamada yuhammidu tahmidan bahwa Muhammadun wazaka Muhammadan. Apa arti Muhammad isim maf'ul? Yang dipuji, menunjukkan kepada orangnya zat nang dipuji. Nah jadi bila ada guru-guru menyambat sasat bila Allah atau zat Muhammad sifat bujur aja, karena mantiknya Muhammad itu dalam ilmu hakikat bukan sifat lagi, ismu zat, karena maf'ul itu artinya manhumida, zat yang dipuji. Orangnya berarti Allah itu nama kebesaran pangkatnya aja. Nah tapi itu bab nang ke atas pengai. Masalahnya bila dikuyan itu orang nang kada kawa ke situnya anu hengnya berita berubut tuh akalnya bisa mahantem anu bodrek. Sebab sudah isi maf'ul itu sudah menuju kepada zat Allah, itu bukan isyarat lagi, nyata Muhammad itu artinya zat Allah nang dipuji. Nah ini makna fil hakikat teh. Karena kan alhamdulillah kan itu puji-pujian itu milik Allah. Nah sedangkan Muhammad itu artinya zat yang dipuji. Berarti nah betul orangnya kah, sifatnya kan, naratnya kan apakah? Nah bagi nang paham, makanya ujar Syekh Saman bila sudah tingkat nang paling puncak daripada al-haqiqatul Muhammadiyah, ini bab hakikat nih. Mimnya itu mulkuhul mamdud, haknya itu hauduhul maurud, mimnya itu muhitum bil maujud, dan itu dawamun fil maqamil mahmud. Nah ini berbicara Muhammad maknawi atau hakikat. Kalau Muhammad pada syariat maklum 63 tahun masa aktifnya dan mati kubur di Madinah. Wa ma Muhammadun illa rasul, itu Muhammad pada syariat, pada zahir. Tapi kalau Muhammad pada hakikat, maka Muhammadun aba ahadim min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Ya kah? Muhammad itu bukan abah si A si B aja seseorang kamu. Walakin akan tetapi sebenarnya iya Muhammad Rasul Allah. Yalah. Ada kalau Rasul dan Allah, ada kalau Rasul Allah dan khatam para nabi. Wa kanallahu bikulli syai'in alima, dan adalah dia titik-titik. Nah, itu bang sudah Qur'annya sudah ada. Ini nang ujar Umar, man qala anna Muhammadan qad mata qataltuhu. Siapa yang mengatakan Muhammad itu mati, aku nang mancungnya. Nah, betu jauh bakal mahin ya kita. Tenang coy ya jauh bakal. Ikam terlalu tekaluar banan itu mutiaran itu sadang diturunkan aing. Siapa nama menyembah Muhammad mati jauh bakar. Siapa nama menyembah Ta'ala itulah nang itu. Berdiamnya lagi anu Umar. Sidin lagi sakar waktu itu. Sakar. Lagi taraki. Abu Bakar uskut pada boleh membuka rahasia Rasulullah tadi. Cuma nyenang ada nang paham ada nang ada bab itu ngalihnya beguru tanggung jawab pang. Sangka bila sudah sekolah pondok dapat ijazah alim sudah nganehi. Masih bisa korupsi lagi bila ada tahun Rasulullah ini. Guru-gurunya kan tahun kisah bacaan salawat aja sudah aja disambatakan arwah guru bare Abdul Jalan Nur Muhammad daripada tauhidul af'al, tauhidul asma, tauhidul sifat, tauhidul zat. Dan jalan zikir itu lambat, mana panas. Harus bisi pembimbing murabbi mursyid. Coba kalau jalan sholawat itu tanpa mursyid, tanpa ijazah, tanpa sanad, makbulan qat'an, nah, diterima pasti. Jalan Muhammad Abdul ini jalan Habibullah, jalan Habib Allah Ta'ala, kekasih, jalan kekasih. Mana haratnya abid lawan kekasih, budak lawan kekasih, mana haratnya? Bisa situ mengalih. Sama tuh jaka mantiknya orang bahari ya, kalau siapa yang membaca sholawat apa jar
diakui umat. Kalau tapi siapa nang kebanyakan membaca salawat kak diakui umat masa stres mendengar oh pulang nang ini jar sasak tak nung jar sekalinya napa bila sudah kebanyakan tuh diakui nabi sahabat no berarti tinggi lagi derajatnya. Ada ngalihai ya kalau datang kaji nung sebelah aja kajian nih ya sudah. Coba kan tinggal aja tinggal asyhadu anna Muhammad tuh tinggal atau Muhammad tuh Rasulnya tuh tinggal Islam lah. Buka kitab Mataliul Masyarat sarahnya Dalailul Khairat tuh ada yang dibacakan tuh malam Sabtu insyaallah. Mulai Muhammad, Ahmad, Hamid, Mahmud sampai Sohibul Qasim. 201 nang tercatat. Ada di antara aulia Allah tuh nang mencatat naran Nabi itu 2000 lebih. Cuma nang disambat siapa? Abu Abdillah Muhammad bin Sulaiman Al-Jazuli 201 mi'atan wa wahidun. Sayyiduna sahihul islami sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita tuh sahihul Islam. Benarnya orang itu Islam yaitu beriman kepada Muhammad, mengakui kepada Muhammad dan mutabaah kepada Muhammad. Mutabaah itu mau empati kalau dan kada terpisah dengan baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam baru sahih Islamnya. Sampai miftahul jannah kuncinya surga, rigidnya surga itu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bola kesen nah kabelnya dan minjam kesen halus kesen halus tok bah kada langkung itu kada belah putih kabel putih tinggal no, USB nya cocok situ nah kacau ada timnya cowan di belakang ada charger nah, ya. Sayyiduna Sahihul Islam, Sayyiduna Miftahul Jannah, Sayyiduna Mahin sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita Mahin al-Mahi. Nang mahapus kekafiran. Karena bila asyhadu adalah balap Islam kafir masih bahwa asyhadu anna Muhammad hanya Islam. Nah, sakuning itu naran kampung tuh lah kemana kemahi jelah. Memang benar Nabi itu sakut Mahin ya lah. Mahi. Ada juga kemana anak kamihi jelah. Mahin. Banyak tuh 201 naran Nabi itu. Alif Lam Mim naran Nabi kita juga. Toha, Yasin, apalagi Kaf Ha Ya Ain Shad. Nah, banyak tuh. Itu bab al-haqiqatul Muhammadiyah. Sama nang sayang benar kalau dibacakan guru bahari kaum umum ada narannya wujudun nabi fi kulli makan tuh. Tapi itu kalau dibaca sebenarnya kaum umum tuh setahapan mengenal Rasulullah tuh zahir batin secara tinggi mana nabi kita tuh lawan malaikat tinggi mana derajatnya lawan nabi nang dahulu. Nah, itu dan nabi itu hadir pada setiap tempat. Wujudun nabi fi kulli makan. Insyaallah ya nabi panjang umur dibacakan malam Sabtu tak. Nah, nyamanin angkat berstreamingan bilanya datang ke rumah minta kuyak akan langsung kita kuyak om apalagi minta balah akan langsung kita balah cuma siapa kan peng durian balah ya kalau nang bekuyak tadi nang betul rambutan lah nang bepicik napa langsat nah artinya jangan puang mendatang pada guru nah betul leh tapi kada akan mencapai ke sana
lamun kada bersih batinnya. Nah ya termasuk dengan supaya kita kalau mencapai jalan yang seperti para aulia Allah ini, maka 7 tahapan harus kita lalui tadi. Maka yang sudah mencapai di sini disebut makom bakobillah, kamil mukamil, insanul kamil, yakni ruh atau hatinya kekal dengan Allah, tetapi zahir tubuh kasarnya bersama-sama dalam pergaulan orang ramai. Begaul aja berjualan juga, begawi juga, kayak orang juga masyarakat, sama sikit kalanggar macam-macam. Tapi batinnya lawan nang ampun langit dan bumi. Jadi pemimpin membentuk masyarakat ke arah jalan yang diridai Allah, seperti bagaimana yang terdapat pada khalifah-khalifah khulafaur rasyidin di dalam zamannya atau sebagainya, karena hati mereka itu kekal dengan Allah, sama ada di masa tidur atau jaga, karena mereka dapat musyahadah dengan Allah dalam setiap kutika, setiap masa, setiap waktu. Nah ini nih, jadi di sini orang-orang yang sudah berjiwa kamil mukamil harus tampil membimbing umat ke jalan yang benar seperti khalifah-khalifah pengganti Rasulullah. Nah ini baca nih yang anti politik nih, sebenarnya kada menyalahkan guru-guru atau ulama, jangan umpat politik, jangan umpat partai, supaya jadi majelis tetap dituruni, tetap di majelis. Kalau ya nambah sibuk partai, ada datang lagi ke majelis, malahan zaman yang sudah rusak ini wajib aulia ulama tampil di politik, dukung bener. Karena bila nang memimpin ni orang nang bejat, nang rusak, nang fasik, nang kada tahu dihukum Allah Ta'ala, naik jadi RW korupsi, jadi RT korupsi, jadi lurah korupsi, apalagi jadi camat korupsi, jadi gubernur korupsi, jadi DPR, MPR korupsi. Nah, legislatif dia kalau apalagi itu, eksekutif dia kalau dianggap jadi presiden pulang korupsi juga, samunyaan, penjahat berataan, karena orang kita bungul. Ya kalau seharusnya nang naik tuh orang nang Islamnya kuat, imannya kuat, lamun disuruh beundur, maka kita sudah terjebak dengan penjajahan kolonial Belanda. Waktu itu juga kolonial, jangan sampai ada orang nang tokoh-tokoh tuh nang masuk politik tadi, karena kita kalah. Nah makanya partai Islam ini jangan pecah, jangan P3 aja betunggal, yang berpecah-pecah lagi. Saya kira jangan ada lagi koalisi-koalisi itu, hampir bakal rubut. Partai rusak kebanyakan 3 cukup, 5 maksimal yang kayak Pancasila ya kalau. Nah, lamun kursi diduduki bebuhan neng panjinitan, apalagi gak penggadukan, buhan sabu neng naik. Nah, jangan harap masyarakat makmur. Kita ini kan sama-sama berkehendak baldatun thayyibatun warabbun ghafur, negeri makmur sentosa, rakyatnya makmur semua. Kayak caranya beriman, bertakwa seluruhnya. Nang diangkat pemimpin harus orang nang bersifat kamil mukamil, makomnya bakobillah, nafsunya nafsu kamilah. Lamun nang diangkat orang tingkat tikas amarah aja, ya tadi. Aku anak naik itu modal semalam ya. Paksain naikin aku sudah naik nih, aku memberikan modal. Bet hanya kamu cari hujungan aku ya itu tuh. Cari hujungan aja pulang ham. Aduh. Jadi bila zaman rusak nih, bilanya ada yang bagus kita dukung siapa, jangan dicaci. Ini guru-guru ulama masuk partai dimusuhi, menyaksikan bangun bahari Matapura, lawas Matapura menepondokan. Guru kada sudah disambat narannya gara-gara si denak membela Matapura, rusak kan si dianggap kada anu lagi. Ini akibat dengki-dengki tadi. Ampihan mengaji wadah guru anu si den caleg ampihan partai. Padahal mun si den naik Matapura juga nang maju ya kalau jadi kota Serambi Mekah.
Ya kan berhasil gubernur kiai guru ada nang jadi gubernur apa jadi bupati alhamdulillah. Betul pulang sempat kiai jadi presiden arwah siapa? Gus Dur ya Allah. Wah, patut kita angkat topi tapi naran orang baik pasti penjahatnya banyak digugurakan orang. Nah, ini kada apa sedikit bukannya ulun nih orang partai kada atau politik kada. Artinya lamun ada orang kita Islam pertama cerdas jenius tadi nang empat kriteria nah sidik amanah tablik pertama orangnya jujur amanah dapat dipercaya tablik menyampaikan yang benar meskipun pahit ada menutup-nutupi transparan ya kah terakhir patona apa aja kita sidik tadi jujur ya Allah patona jenius cerdas bijaksana bisa mengayomi masyarakat makanya jir guru bahari bilenya ada yang empat nih pilih aja saya bilang ada golput aja ada salah golput itu pilihan juga nah, cuma supaya jangan hilang suara kita tadi golput tadi cocok jaka dua keduanya jaka tiga ketiganya ini karena kalian membahayakan aja pulang hilang pulang hak suara nah anu pang lu mendengar pang wah ini bilang banyak nang sakitnya nang naik-naik nih Al-Islam mahjubun bil muslimin dan saya Muhammad Abduh ya Allah Islam ini kada jaya lagi akibat terdindingi kebodohan kita orang Islam sendiri jadi pemimpin nang beiman jadi presiden nang beiman DPR nang beiman MPR nang beiman gubernur nang beiman wali kota nang beiman ya kah camat nang beiman lurah nang beiman RT RW nang beiman nah itu yang kita cari tuh ada lagi korupsi ada lagi ini masih git perannya harus diaudit juga itu struktur masjid pesantren musola itu harus ada jangan siapa ketuanya wakilnya bendaharanya apalagi ya kalau pengurus-pengurusnya lihat kalau anak cucunya aja KKN apa KKN kepanjangannya kolusi hah Andang napa kakaknya sekolah bahari pulang nek. Nah, korupsi, kolusi, nepotisme, urang-urangnya aja namang menguasai pesantren, urang-urangnya aja. Mintuha kemana kan cucu kalau anu sapupu sekali sapupu dua kali kada ada orang. Emangnya dulu hanya kerajaan. Mun malah kerajaan bermodal seorang jangan minta ke masyarakat duitnya. Ya kalau pesantren pribadi Haji Adul, ya kalau masjid Haji Adul, lagi langgar Haji Adul kan ada permintaan ampun sidin pribadi wajar tapi bila ampun orang banyak kaum muslimin wajib diaudit harus diaudit dari mana sumber-sumbernya kemana menggunakannya mana laporannya itu ini bahaya jadi pencarian ini banyak sudah apa-apa aja jadi pencarian mulai majelisnya kah langgarnya kah pondok ini kadang-kadang pondoknya di anu jar di Jawa aja minta sumbangan di Banjar nah pang itu kisah juga nah, ini kadang menyambat siapa cuma kenyataan kita menghadapi semuanya di lapangan yang pintar tahu ya di mana di kampung mana pasti ada nah, supaya jangan terjadi lagi KKN KKN lain kain nakal itu KKN bener nih itu iya. Ini nang jadi imam kada jelas nang jadi guru maka ini model nyaman jadi guru ini dianggapnya asal bisa membaca kitab gundul soalnya gundul Melayunya pulang kada jelas juga baku baca nang kitab baba bibi bubu kada tahu sarahnya ya kita nih tak kecoh sorban kopiah haji ital gelar kisah ustad macam-macam. Nah, bermasyarakat berapa tahun terjun ke masyarakat. Kadang-kadang kisah los pondok dapat ijazah di kampung Marawa orang aja pinang alih. Bila ada orang lain jadi imam dicelenginya, ada jadi turun, nak turun ke langgar masjid nah. Dilihatnya si A si B jadi buliknya kada pun, mulisaknya alimnya ini pada orang. Karenanya kada melihat siapa di dalam makhluk tuh. Maunya melihat abul arwah Rasulullah itu ada, aduh anehnya.
doaninya. Nah, jadi jangan mengaji tikas nang sekolahan aja, mengandalkan apa akademi kah? Pendidikan formal. Nang non formalnya mengaji duduk, ka guru-guru baguru. Nah, itu. Ada nang alim mursyidnya siapa sanatnya. Makanya kita ini rusak di mana aja karena dipimpin oleh orang nang fasik tadi. Nah, kuciak Allah Ta'ala. Tapi kata pegawian buntat, kenapa? Sebab kenal di nama aja Allah Ta'ala itu namanya orangnya kada takut. Mengaji Nur Muhammad juga pulang kada tahu juga praktiknya nang kayak Pak. Sangkas itu sudah tahu Nur Muhammad sudah nang kayak pegawian Nabi Muhammad tuh. Itu mazhar Nur Bikung tuh kita empati. Nah, panabillah baqobillah. Dan makom baqobillah ini tidaklah dapat dinilai dengan apa-apa benda kejadian di alam ini, walaupun dengan harga emas sebesar dunia ini, karena ia makom khawasul khawas. Dan ketika itu maka jadilah gerak-gerik mereka, tutur kata mereka, tidur jaga mereka, makan minum mereka, beol kencing mereka, kelakuan mereka itu ibadah semata-mata karena kada ada lalai sekejap mata. Rasul-rasul, nabi-nabi dan wali-wali besar adalah terdiri dari golongan makom baqobillah atau makom nafsul kamilah belaka. Tetapi pangkat rasul lebih tinggi dari nabi karena rasul makom risalah ibarat berlian dan makom nubuah kenabian adalah intan. Sifat-sifat budi utama yang timbul dari benih nafsu kamilah. Nah ini nah perlu kita anu ya kalau apa anunya hasil cempedehnya nih ya Allah, orang yang sudah mencapai peringkat nafsul kamilah, surga sudah terjamin. Karena ibarat emas bermutu 10, kesimpulan kaidah sufi tadi bahwasanya orang yang mencapai kamilah ini sedang di belakang. Kesimpulan kaidah sufi dulu. Dari penjelasan yang lepas dapatlah kita buat kesimpulan satu kaidah, tiap-tiap rasul adalah nabi, ya kah? Tiap-tiap nabi adalah wali dan tiap-tiap wali adalah sufi. Jadi rasul itu orang sufi, lagi wali, lagi nabi, dan tidak boleh dikatakan nabi kalau tidak wali, dan tidak boleh dikatakan wali kalau tidak sufi. Dengan demikian maka rasul mestilah orang sufi mengikuti pengertian bahwa rasul itu adalah benar-benar berhati keruhanian yang sufiah. Dengan tidak dikira diiktibar dari mana asal usul datang perkataan sufi. Jadi sufi itu kan orang yang zaman Nabi itu guring di masjid aja. Pakaiannya apa nih? Kulit wol kah? Penderannya akhirat aja, pada dunia Tuhan penderannya. Maka dari kesimpulan di atas, maka inilah diantara sifat-sifat orang yang sudah mencapai nafsu kamilah. Pertama, disebut makom berlian, kedua makom intan, ketiga makom emas 10, keempat makom emas 9, kelima makom emas 8, 6 makom emas 7, 7 makom apa yang tinggi tadi di atas swasta, di atas perak ya kalau berarti ini sudah habis deh. Artinya kan semalam tuh sifat-sifat terpuji tikas mardiah aja sudah ya kalau kada ada lagi perbedaan duit dan pasir. Nah, itu menandakan nafsunya sudah bersih. Dan kita masih pinanduk di puluhan ribu, 5 ribuan, ratusan, abang ya kalau bilangnya orang ada Pak Wani Piro. Nah itu bang, itu bisnis pengleh. Menang ini kisahnya menwalinya kan pinandu lagi. Dia bagus pian jangan jadi wali kan, kita menjadi wali kan kada nang sugihnya pulang. Nah, kalah pulang kena. Ayo Allah alam sedikit lagi nah sambungan
masuk keluar tariqat zikir kepada Tuhannya, disuruh berhampir, hilang semua sangka khawatir, Tuhannya gaib, nyatanya zahir. Ya kah? Tuhannya gaib, nyata zahir di sini. Ngomong lapar sekomiknya. Tuhan tadi gaib secara akal basariah. Tetapi jika kita dibuka hijab bahwa Allah itu bernama bukan hanya huwal batinu, huwal awalu wal akhiru, huwal zahiru wal, Tuhan itu zahir. Di mana zahirnya? Wa fi anfusikum ada, fi khalqis samawati wal ard ada, di langit, di bumi, di dalam, di luar, liput semuanya. Tuhan itu lil hadir tadi, bukan lil gaib. Nampak. Huwal zahiru tadi. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Tolak tiada Tuhan kecuali Allah nang jadi raja, nang benar, maha benar. Dan al-mubin nang maha nyata. Nah itu sama. Maha nyata Tuhan al-mubin. Namun kita melihat nang tamsil ringan aja. Hidup al-hayyu yang hidup, hayat hidup. Itu gaib kah, nyata kah? Dipadahkan gaib tapi nyata, dipadahkan nyata tapi gaib. Karena nang bisa berkata nang hidup, nang bisa melihat nang hidup, nang bisa bergerak berdiam nang hidup, nang bisa berbuat nang hidup, nang bisa berzikir nang hidup juga. Nah hidup tuh nampak kah, gaib kah? Bagi nang kacamata syariat gaib, bagi nang kacamata hakikat nampak. Contohnya ada gerak dan diam. Nah, kipas angin berputar karena ada setrum. Setrum itu gaib kah? Nampak gaib pula. Tapi bukti setrum itu ada. Kenapa? Kipas mau berputar, mikrofon mau berbunyi. Misalnya nih, apinya ada jejar, cuma kadang mau berputar kipasnya, mikrofonnya kadang berbunyi. Nah benarnya konslet. Min plusnya tergabung. Itu tamsil aja ya kalau. Kita melihat batang tubuh kita, milik kita, ini kepalaku, ini tanganku, ini batisku. Nah, apalagi ini awakku. Berarti inya neng nampak Tuhan gaib. Yalah. Tapi bila ingin melihat kepala kunya, kepala ampunnya Tuhan, berarti kepala kunya kepala Tuhan. Tangan batisku milik Tuhan, berarti tangan batisku ini tangan batis Tuhan. Nah berarti Tuhan tuh nampakkah gaib kah? Nah kadang kita jadi Tuhan, ini ada pulang ya neneng heng. Nah sabuk ini jar jadi Tuhan sekalinya. Nah kita mau udah paham. Kita ini mengamalkan walillahil masyriqu wal maghribu, milik Allah dari timur sampai barat. Nah sekarang ruh tubuh kita ini milik siapa? Milik Allah. Lamun milik Allah adalah ampun kita. Berarti nang gaib kah, nang nampak tuh Allah kah kita kah? Nah menyak kedua ini menyambet dah hampian kan harus mengaji tauhid dah. Harus mengaji ma'rifat tasawuf, masih seorang aja sudah tahu aja wujuduka zambun kafir. Bila engkau menilik memandang masih ada engkau, itu sudah dosa. Dosanya orang syariat menggawi larangan Allah. Dosanya orang hakikat merasa berisi wujud, merasa berisi af'al, merasa ada seorang. Itulah jar Nabi wujuduka zambun. Dirimu itu jambun dosa karena merasa ada. Karena bersifat ada wujud itu hanya Allah, selain Allah adam atau makdum. Nah, tetap.
Jam berapa Kang dah? Wah iya. Tariqat zikir dibuat model tajallizat sungguhlah karena bersih alam, bersih ilmu dengan amal tilik dahulu daripada ajal. Tilik olehmu daripada ajal tiada guna kamu bersoal. Harganya mahal, murah dijual, kurang picak dengan yang kanal. Hawa nafsunya dijual dengan harganya murah. Membeli pula satu khazanah yang besar harganya ma'rifatullah. Jadi nang harta nang paling mahal malebih daripada Alphard, apalagi sambetin harap-harap Mercedes Benz, apalagi lebih mahal daripada bangunan nang miliar-miliar, lebih mahal daripada langit dan bumi, dan maharnya surganya Allah Ta'ala, yaitu ma'rifatullah. Jadi bila kada bisi ma'rifat tuh kada bisi mahar, kayak orang nak kawin maharnya ada dah cuma pak. Nah, nak surga maharnya napa ada tahu di ma'rifat. Anu kita ni jawab makhlukul jinna wal insa illa liya'budun. Wah, yang ambil dalil nih ya Allah, tidak menjadikan jin dan manusia kecuali hanya ibadah menyembah kepada Allah. Iya nang mati karas. Karena liak budun itu dimaknainya beribadah sembahyang beribadat itu aja. Padahal arti liak budun itu liak rifun. Ku jadikan jin manusia itu untuk ma'rifat kepada aku, cuma jalan bahasanya ibadah, li'annal ibadah thoriqun ilal ma'rifah. Karena ibadah itu jalan ma'rifat kepada Allah. Dengan salat berdiri alif, ruku, ha, sujud, mim, duduk, dal, tasawuf, tauhid, berdiri alif, ruku lam awal, sujud lam akhir, duduk ha. Nah, itu bedanya itu makamnya. Oh ini bang sekalinya nang tunggang luat ini meleti pulang kepala napa hurufnya, bahu tangan napa hurufnya, parutku bulat napa hurufnya, batisku pinggang batis napa hurufnya. Apa maksudnya nih? Apa ini maksudnya? Wallahi ma hadzal wujud illa musyirun lil ma'bud fakum wa nadi ya wadud ya zahiran fi kulli syai. Baca rancak itu. Demi Allah tidak ada ini wujud kecuali musyiran atau musyirun lil ma'bud, menjadi isyarat kepada Tuhan nang diibadati, nang dimakrifati. Berdirilah kita semua dan panggillah, sebutlah namanya ya wadud, wahai nang maha cinta maha kasih, ya zahiran, wahai nang nampak, fi kulli syai, dalam atau pada segala sesuatu. Jadi melihat sesuatu to itihi raddul furu' ilal usul, raddul far'i ilal asli, kembalikan nang banyak ini datang daripada nang syad, nang satu. Syuhudul kasrah fil wahdah. Nah tetap jadi guru bahari raddul far'i ilal asli. Wa minhu tafarra'al wujud khalqan ba'da khalqin fima hadasa wa ma taqaddam. Baik nang qadim baik nang muhaddas datang dari mana. Nah ini tuh taqaddam taqaddim tahad apa wa ma hadasa nang muhaddas datang dari mana. Bedanya paham. Ayo sudah mangga sudah buraknya nah. Nyeneng kayaknya sejam-jamnya sedang ya kalau nanti saya yang bisa lawas. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah ya Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad as-sabiqil khalqi nuruhu wa rahmatul lil alamin. Zuhuruhu adada maqamin khalqika wa maqaqi wa sa'ida min manusia ya salatan tastariqul adda wa tuhidul bil had salatan la ghayata la wa la kita salatan daimatan bi tawfiq rasulih wa sallam tasliman mithla dzalik. Allahumma fa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzubillahi min hali ahli nar.
nas'aluka Allahumma hubbaka wa hubba man yuhibbuka hubba kulli amalin yuqarribuna ila hubbika ya karim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabbihi wasallama bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.